Good morning guys. So ini na ta kuman ho kay daan na ato tudloan ang kuman. So ini ta kuman sa secret. Pero dili ini kon secret, not secret anymore. What? So may nato tudloanan si Alex. So Matik. Wah! ini tanay kuman mag-adventure tanay. Awa guys, itong longboard na nagabit-bit kung babadi pa ton tudloanan, aw. Matik kitay mo bit-bit na layaki man aw si jay mo bit-bit. Nato bit-bito na nato board. So grabe diri guys, kagwapo guys no. Na area. Sa unahan ang secret. Ito na, nagkanta na ng maligayang bati. So secret. Grabe din ng mga monkey sa secret bits. Don't forget, not secret anymore, right? So grabe na area diri guys, ka presko tanawon guys no sa mga natures, diba? So amo doon ang secret doon guys. So sa wala makahibayaw no, tsara ni sa giwan ang secret, but not secret anymore. Okay, so ini na ta. Hello to my vlog. Hi. Hello Alex. Morning. So this is nice. Secret but not secret anymore. Nice po. Ay, not crowded. Ha? Down. Perfect. Paradise. So update later guys. Okay, see you around.